Ali odwórz do drzwi. Ali proszę odwórz do drzwi. Husna, idź i zostaw mnie w spokoju. Ni Ali, nie mogę ci tak zostawić samego. Proszę odwórz psylonci do drzwi. Ali proszę. Proszę, Ali proszę. Il. Ali, dba jaj o zibi. Wiem, cecucja jest bardzo ważna w twoim życiu, Il proszę ja paustocymek. Nic zasla tak daleko. Proszę. Nie jestem zraniony, bo ona odchodzi. Jestem zraniony, ponieważ uważałem ją za swoją. Ale ona mnie zdradziła. Ona próbowała odebrać mi życie. Moje życie. Dlaczego? Dlaczego? Dla bogactwa. Ona w ogóle nie doceniła mojej miłości. Wiesz, Husna. Straciłem już wiarę we wszystkie relacje. Ali, wiem jak cierpisz. Ona jest twoja starsza. Ona ci tak bardzo kocha. Wycielam tu. Milosk jest Milosia. Ci, kto ci nas kocha, ja, czasami staje si samolubni. Nie ma Husny. Nie wiem, co będzie później. Ale teraz nie mogę jej wybaczyć. Nie mogę. Dzisiaj jestem zupełnie sam. Zostałem zupełnie sam. Proszę, proszę. Ale proszę przestań płakać. Jest w porządku. Wszystko będzie dobre. Wszystko będzie dobre. Mamo, wracajmy. Nadal mamy czas. Proszę się nie złościć i wrócić. Wiesz, kiedy zdecyduję. Wtedy nie zmienię swojej decyzji. Ale mamo, zawsze mi mówiłaś, ten dom jest twój. Udało ci się to po tylu trudach. Jak w końcu można zostawić wszystko i odejść? Annie, myślisz o mnie tak jak wszyscy inni. Gdzieś przeczytałem, że potrzeby są szanowane, a nie ludzie. Tak długo, jak mnie potrzebował. Szanował mnie i kochał. A teraz? Kiedy już mnie nie będzie potrzebował? Wszystko skończone. Mamo, nie rozumiesz? Zdradziłeś Zalim. Zabrałeś mu całe szczęście, co? Czy oczekujesz mamy? Czy on nawet nie będzie narzekał? Okej, jeśli uważasz, że ukarał mnie za moje błędy. Następnie, wszystko w porządku. Pozwól mi ponieść moją karę. Ale dokąd pójdziemy? W domu któregoś z twoich przyjaciół. Nie. Następnie.
W domu twojego ojca. Ale to jest. Wiem, że to powiesz. Nie powinniśmy mieszkać w tym miejscu. Tak. Kiedy wiesz. Nie powinniśmy mieszkać w tym domu. Dlaczego nas w to wpędzasz? Życie Annie jest trudne. Ale możemy zamienić tę trudność w łatwość. Musimy po prostu zmienić nasz sposób myślenia. Mama. Wiesz bardzo dobrze, że to takie złe miejsce. Mieszkają tam tacy dziwni ludzie. Nie możemy tam zostać, mamo. Annie, nigdy nie powinniśmy zapominać o naszej przeszłości. Nie popełnij tego błędu. Że zrobiłem. Ale spójrz. To jest nasz własny dom. Nikt nie może nas stamtąd wydostać. I proszę, nie będzie żadnej dyskusji na ten temat. Ustatkować się. I skręć w lewo. Skręć w następną ulicę. Mamo, gdzie jesteśmy? Cicho, Annie. To wszystko, zatrzymaj samochód tutaj. 1 minuta. Wziąć pieniądze. Weź te pieniądze. Dziękuję, bracie. Chodź, Annie. Mamo, co robisz? To jest to. Dom. To jest ten dom. Tak mały. Czy nazywasz to domem? Co jest złego w małym domu? To dom, w którym się urodziłeś. Gdzie twój ojciec nauczył cię chodzić, trzymając palec. Mamy wiele wspomnień w tym domu. Jeśli tak bardzo kochałeś ten dom, to dlaczego spędziłeś całe życie w domu Aliego? Dlaczego tu nie zostałeś? To dlatego. Nigdy nie miałeś wszystkich tych luksusów w tym domu.
Dlaczego mi tego jasno nie powiesz? Komu dajesz te fałszywe pocieszenia? Do mnie czy do siebie? To wystarczy, Annie, wystarczy. Słyszałem cię już wystarczająco dużo. Nie masz szacunku do siebie. Powiedz mi, czego chcesz? Czy powinienem uklęknąć przed Alim? Przed Alim. Błagaj go o litość i przebaczenie. Mamo, nie mówię tego do ciebie. Annie i... Chcę ci tylko powiedzieć, że... Jesteś moim jedynym wsparciem. Annie, proszę, nigdy mnie nie zostawiaj samej. Jeśli mnie zostawisz... I... Poddam się życiu. Dbaj o siebie, mamo. Nigdzie się nie wybieram. Obiecuję. Zrobię jak mówisz, zgadzam się ze wszystkim. Chodź, Annie. Co robisz? Nie widzisz? Teraz tu siedzisz. Wstań. Zamiast mi pomóc. Zadajesz pytania. Mama. Nie mogę tego wszystkiego zrobić, okej? Dlaczego? Co jest z tym nie tak? Patrz, mamo. Powiedziałeś mi, żebym tu zamieszkał i zgodziłem się z tobą. Proszę, nie podtrzymuj oczekiwań, że wykonam tu całą pracę. Szczególnie ta praca. Jeśli potrzebujesz pomocy, to zatrzymaj sobie służącą. Na tej ulicy nikt nie trzyma w domu służącej. Dlaczego? Ponieważ ludzie wykonują całą pracę sami. Tak czy inaczej nie mam dodatkowych pieniędzy. Wydawać na te rzeczy. To mały dom, możemy go utrzymać. Dlatego się tu duszę. To taki mały dom, mamo. Sypialnie są również bardzo małe. Nie ma tam nawet łóżek. Jak mogę spać? Patrz, córko. Musimy stawić czoła takim złym chwilom w życiu, że musimy przetrwać w tych warunkach. Ale nie denerwuj się. Warunki nie zawsze pozostają takie same. O jakich biednych rzeczach mówisz? Mamo, nie mogę tu zostać zbyt długo, Dlaczego? Jeśli mogę tu mieszkać, to jaki jest twój problem z mieszkaniem tutaj? ponieważ to był twój błąd. Zrobiłeś wszystko. Nie będę ponosić kary za twoje zbrodnie. Wyjdź z mojego domu. Od tej pory nie mam z tobą nic wspólnego. Przepraszam. Czy ty? Powiedzieć coś. Jesteś tym samym inspektorem, który przyszedł do szpitala. Za moje oświadczenie. Właściwie chciałem z tobą omówić coś ważnego. Czy przyjdziesz do mojego samochodu? Do tego samochodu? Tak, nie myśl za dużo, to kwestia 2 minut. Chodźmy.
El. Zjesk obiad. Nie. Nie chcę jeść. Kato spauicire, ceni powin es mi zidena wowak jetzenim. Wyćmy jetzeni. Jesteś bardzo szczęśliwy, że ciocia opuściła dom. Nie masz żadnych przeszkód na swojej drodze, i tak miałeś od niej wiele skarg. Komo wys ale? Nie chcę z tobą rozmawiać, idź stąd. Ja tecni jestem zainteresowani miskanim tutaj. Nadal wie nie wartpis. A potem zamieszkaj sem w swojej rezydencji. DY. Po prostu kochast Sibi. Wirtsus tylko w Sibi i w nikogo innego. Husna, posłuchaj mnie. Nisze cislachak. Jeśli nie wirtsus w to, komoi, wie koja te urobi? Nadal tak myślis. Cechialem, cebi ciotka wysla tego domu. Nadalsze, cebi ale rocila. Nie mam z nią nic wspólnego. Bardzo łatwo jest zerwak jakakolwiek religie. W porządku. Jeśli myślisz, że zrobiłem tu wszystko. Wtedy ja. Powinienem coś tak ukarani. Tu powinienem stać isk. Bardzo łatwo jest ci mnie tu zostawić samego. Zawsze mówisz o zostawieniu mnie. Dobrze więc. Nie mam żadnego znaczenia w twoim życiu. A potem zostaw mnie tak jak wszyscy inni. Nie chcecie. Będę mieszkać sam. Ty też idziesz. Nie potrzebuję nikogo. Ali nie miałem tego na myśli. Nisze cisk cywczyć. Jak mogę ci zostawić? Nawet jeśli ci opus CCC dokąd pójdę, nie mam nikogo oprócz ciebie. Jesteś moim wszystkim. Dobra. Przepraszam. Tak. Tego dnia nie przeposiles i ci wajbekcülem. Przepraszam. Przepraszam. Jest w porządku. Ko. Jest w porządku. Zjedz mi jetzeni. Okej, przepraszam. Dobry klopik. Czy Ali miał rację? Czy ten inspektor może mi powiedzieć prawdę, ale nie zgodziłby się bezpośrednio? Co więc powinienem zrobić? Co powinienem zrobić? Mamo, kazałaś mi usiąść w samochodzie. Chciałeś omówić coś ważnego. Powiedz mi, co to jest? Panie inspektorze, jeśli o coś zapytam, czy powiesz mi prawdę? Oczywiście, że powiem ci prawdę. Ale czego chcesz? O co chcesz zapytać? Czy pamiętasz tego człowieka, Alego Kazmiego, z którym się żeniłem? Albo, Kazmi. Pani. Taka jest natura naszej pracy. Spotykamy wielu ludzi każdego dnia, ale nie jesteśmy w stanie zapamiętać wszystkich. Kim był Ali, a kim Kazmi? Jest w porządku. Pozwól mi ci pomóc. Producent filmowy Ali Kazm. Kto ci postawił zarzut?
że uwięziłeś go na całą noc. Nie, proszę pani, to jest złe. Nie zamknąłem go w więzieniu. Naprawdę. Teraz pamiętasz wszystko. Nie. Właściwie. Po wysłuchaniu ciebie, przypomniałem sobie, że był taki incydent. Kiedy jest tamana? Ni obchodzi mnie dokat ona pójdzie. Witam. Jak się masz, Billu? U mnie wszystko w porządku, a u ciebie? Dzięki Bogu, ale wyglądasz na zmartwionego. Super nie. Okej, nie mów mi, jeśli nie chcesz. Nick. Czekam tylko na tamanę. Czy ona jest tak późno poza domem w nocy? Tak. Jesteś bardzo tolerancyjny, że twoja żona nie wychodzi. Dom tak późno w nocy. Tak późno w nocy. Gdyby to była moja żona, połamałbym jej nogi. Ale wszystko w porządku. Bogactwo kupuje honor i szacunek. Tu nie jest tak. Ona te mnie idzie bece mnie. Czy zjaj miada wacna prez. Jej ważna praca nie jest jeszcze skończona. Cóż, to sprawa między tobą a twoją żoną, gdybym był tobą. Nie możesz mówić takich rzeczy. Wiem, jak bardzo jesteś honorowy. CZY zapomniałeś, kiedy twoja cona uciekła z kimś innym. Rozlacz się. Billu, posłuchaj mnie. Zdenerwowałeś się. Zadzwoniłem do ciebie w ważnej sprawie. Powiedz mi, ko tu zapaka. To nie jest nic specjalnego, chciałem ci tylko powiedzieć, że sporządzane są dokumenty potwierdzające własność domu. Naprawdę. Musisz tylko podpisać te od żony. A ten dom jest twój. Nie rozumiem, dlaczego ona przekazuje ci ten dom. Wy rzeczywiście. Tamana bardzo mnie kocha. Wisko. Zapacek cudem. Il ona powiedziała, że cokolwiek jest moje, jest twoje, Billu. Wow. Ona jest kochającą żoną. Okej, rozlacz się teraz. Musste zadzwonić do tamani. I tak. Musisz mi wysłać te dokumenty do jutra. W porządku. Dokumenty SA sportzacen. Ko musste teraz zrobić? Pomysł o TYM, Billu Tink. Proszę mi powiedzieć jasno. Dlaczego wysunął to oskarżenie, że trzymałeś go w areszcie całą noc? Proszę pani. Dlaczego mnie pytasz? Zapytaj go o to, tylko on może ci o tym powiedzieć. On może być. Może ma jakąś wymówkę. I nie miał nikogo innego, kogo mógłby usprawiedliwić. Obwinił nieznajomego, który był również obserwatorem. Znaleźć wymówkę. Wygląda na to, że znalazł jakąś wymówkę. Przestań kłamać, inspektorze. Powiedz mi, kto ci kazał to zrobić i dlaczego. Słuchaj, pani, co mówisz? Mówiłem ci, że on kłamie, szuka wymówki. W porządku. Pozwól mi mówić jasno. Powiedz mi cenę swojej prawdy. Co masz na myśli? Pani. Nazywam się inspektor Sajid Qureshi. Ten. Przekupić. I kłamstwa. Walczę z nimi wszystkimi. I oferujesz mi łapówkę. Nie. To nie może się zdarzyć. Mamo, co robisz? Jestem bardzo głodny. Kochana, prawie skończyłam. Przyniosę jedzenie. Tylko 2 minuty. Mamo, nie mogę już dłużej czekać. Córka, Zamówiłem jedzenie. nie rób tego. Przynoszę ci jedzenie. Już idę, weź to. Co to jest? Soczewica i ryż. Soczewica i ryż. Nie chcę jeść. Dlaczego? Dlaczego nie można jeść soczewicy i ryżu? Mamo, wiesz bardzo dobrze, jestem na diecie białkowej, nie mogę tego jeść. Ania. Soczewica jest również białkiem. Dziś po tylu latach gotowałem.
Spróbuj tego. Myślę, że ci się spodoba. Mówiłem ci. Nie chcę jeść. Wolę umrzeć głodny. Dobra. Nie jedz jedzenia. Mama. Bardzo mi przykro. Nie, kochanie, dlaczego przepraszasz? To całkowicie moja wina. Ponosisz karę za moje zbrodnie. Czuję. Przykro mi z tego powodu. Nie, mamo. Tak bardzo cię zraniłem. Przepraszam. Wiesz, że zjadłem jedzenie. To jest takie smaczne. Mamo, nigdy wcześniej nie jadłam tak smacznego posiłku. Podobało ci się? Ludzie mają rację. Wszystko, co robią nasze matki, jest bardzo smaczne. Ty też jesteś głodny. Chodź, zjedz ze mną to jedzenie. Jedz więcej.